sallallahu alayhi wasallam, من قام ليلة القدر, hisiyu-siyu in nakatindug, nagtag-ipun pa Allahu Ta'ala. Hambuuk dum di ha bulan Ramadan, hambuuk dum da ini, hangkarum da. Ha duman sin Laylatul Qadar, hangkarum da yan, bukun duwa, bukun tu. Nakapagtag-ipun kaw pa Allahu Ta'ala, nag-ibadat kaw, nakapag-qiyamul layl kaw, sin duman sin Laylatul Qadar, karna' pag-iman pa Allah, huwat-huwat ha tungbas sin Allahu Ta'ala kaniya, غفر له ما تقدم من ذنبه, na ampun na kaniya in nakauna dayn ha manga pardusahan niya. Amu yadtu manga palanggungan ha agama Islam. Di ha ini, awn piyagbidda'-biddaan ha antara sin manga ulama, tungud pa amun pardusahan ampunun di ha ini. Laung sin kaibanan, in ampunun di ha ini laung na amu in manga saghairatud dhunub. Amu manga saghairud dhunub. Amu in manga pardusahan sibi'-sibi' sadja, bukun dakula'. Adapun laung na in pardusahan dakula', na maghajat subay pagtawbatan pa Tuhan Rabbul Alamin. Ha kaibanan fuqaha, kaibanan ulama, laung na in yadtu tahta mashi'atillah. Ha babaan sin pagbaya' sin Allahu Tabaraka wa Ta'ala. Makajari pa Tuhan Rabbul Alamin sampay sin pardusahan mu dakula', ampunun kaymu sin Allahu Tabaraka wa Ta'ala. Makajari pa Tuhan Rabbul, way makapagbaya' pa Allahu Ta'ala. Bang kabayaan niya ampunun in pardusahan mu, sibu' da sibi'-sibi' dakula', in yadtu, way makapagbaya' pa Tuhan Rabbul Alamin. Allahu Ta'ala in makapagbaya'. Sa' amura kuman, na depende na kaymu. Bang biya' diin kaw timunay kaniya. Bang tiyunay ka, awn ka ikhlas mu pa Allah, sarta' piyamu ha aturan sara' kabayaan sin Allahu Ta'ala, amu yadtu in sarat taymaun sin Allah Ta'ala in ibadat mu. Ha duwa sarat. Ikhlas, muhung kaw sin karidaan sin Allah, sarta' patudjuhun mu in ibadat mu, mawn kaw matuk, pa biya' diin piyaragbus sin Nabi sallallahu alayhi wasallam pag-ibadat. Bukun pag-ibadat kabayaan sin hawa napsu mu hadja. Amu yadtu manga taymanghud ha agama Islam. Hikaruwa, dirihilan sin Allahu Tabaraka wa Ta'ala di ha bulan Ramadan, ha manga ipun niya bariman, أنه شهر تضاعف فيه الأجور. In bulan ini, bulan hipaglilipat duun sin partungbasan dirihilan sin Allahu Ta'ala ha ipun niya nakapagtag-ipun di ha bulan Ramadan. ومن ذلك أن العمرة فيه تعدل حجة، بل إنها تعدل حجة مع النبي صلى الله عليه وسلم. Karna' laung sin manga ulama, ha bayta' sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, kitaa niyu manga taymanghud ha agama Islam. Lipatun sin Allahu Ta'ala in dirihilan niya di ha Ramadan, ibadat mahinang mu, dayng ha guwa' sin Ramadan. Karna' laung sin Nabi, in umrah, in pag-umrah di ha bulan Ramadan, timimbang siya, biya' kaw nakapaghajji. Kitaa niyu manga taymanghud ha agama Islam. In pag-umrah ha bulan Ramadan, bilangun kaw, biya' kaw nakapaghajji. In timbang sin karayawan niya, biya' da kaw nakapaghajji. بل إنها تعدل حجة مع النبي صلى الله عليه وسلم. Bukun hat biya' yadtu. Gam mayan laung sin manga ulama, gam mayan laung na in pag-umrah ha Ramadan, timimbang siya, biya' kaw nakapaghajji, nag-aagad kamu iban Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kitaa niyu manga taymanghud ha agama Islam, in karayawan dirihilan sin Allahu Ta'ala di ha bulan Ramadan, paglilipat sin Allahu Ta'ala sin karayawan. Dayng ha manga sabda sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, كل عمل ابن آدم يضاعف الحسنة بعشر أمثالها إلى سبعمائة ضعف. In katan amal sin anak apu' Adam, lipatun sin Allahu Ta'ala in hambuuk karayawan pa 10 karayawan. إلى سبعمائة ضعف, sampay laung sin Nabi, lipatun pa sin Tuhan Rabbul Alamin pa 700 kalipat. Hambuuk karayawan mahinang sin anak apu' Adam, timimbang siya 10, in 10 yaun makajari pa Allahu Ta'ala lipatun ampa lipatun, sampay maabut 700 kalipat in hambuuk karayawan. Rasulullah in namayta', bukun ini manga ulama. Nabi sallallahu alayhi wasallam الذي لا ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. Nabi sallallahu alayhi wasallam amun di' magkabtang mangguwa' dayng ha dila' niya, sa' in kabtangan magguwa' dayng ha dila' niya. Bukun dayng hawa napsu niya, bukun akkal pikilan niya, sa' in kabtangan magguwa' dayn ha dila' niya, in yan wahi kaniya sin Tuhan niya Rabbul Alamin. Mattan in bayta' sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, lipatun in hangkarayawan, hambuuk karayawan pa 10, in 10 pa 700 kalipat. إلا الصوم, laung sin Allahu Ta'ala, malaingkan in pagpuasa. In pagpuasa, miyalaingkan niya. فإنه لي, in pagpuasa laung sin Allahu Ta'ala, in yan suku' ku. In yan suku' ku laung sin Allahu Ta'ala, وأنا أجزي به, aku in tumungbas kaniya. Aku in maingat dimihil tungbas, bang biyadiin laggu' tutungbasan hirihil ku, mawn pa ipun ku nagpuasa, aku in maingat dimihil tungbas kaniya. Kitaa niyu manga taymanghud ha agama Islam, piyalabi sin Allahu Ta'ala in pagpuasa, special ibadat pa Tuhan Rabbul Alamin. Amu in laung sin Allahu Ta'ala, aku in dimihil tungbas mawn kaniya. Hati niya, siya in labi makaingat bang unu biyadiin laggu', biyadiin dayaw sin dingkat dirihilan sin Allahu Ta'ala tungbas ha ipun niya, nagsandal sin uhaw hapdi' di ha bulan Ramadan. Amu yadtu manga taymanghud ha agama Islam. Damikkiyan dayn ha manga dirihilan sin Allahu Tabaraka wa Ta'ala di ha bulan Ramadan, misan di' ta na maubus katan, السعادة في الدنيا والآخرة. Madawhat sin bariman di ha bulan Ramadan, in kasannyangan, kasannyangan bukun hadja ha adlaw akhirat, sa' kasannyangan di pa ha dunya, labi luba' kasannyangan ha adlaw gana-gana. Janji' ini sin Allahu Tabaraka wa Ta'ala, biyayta' sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Madawhat sin tiyap-tiyap ipun sin Allahu Ta'ala di ha bulan Ramadan, in kasannyangan, kakuyagan di ha dunya, labi luba' kakuyagan ha adlaw gana-gana. Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, للصائم فرحتان، فرحة عند فطره وفرحة عند لقاء ربه. In suku' dirihilan sin Allahu Ta'ala ha manga tau nagpupuasa di ha bulan Ramadan, awn duwa kakuyagan hirihil kanila sin Allahu Tabaraka wa Ta'ala. Damikkiyan ini subay natu' kananaman, manga taymanghud ha agama Islam. Bat natu' ma-feel laung sin bahasa, sin bunnal tuud nagbaribakkas na in ibadat mu pa Tuhan mu Rabbul Alamin. Karna' in bayta' sin Nabi, yaun mu na kiyananaman. Subay ta kananaman ini. للصائم فرحتان, in dirihilan sin Allahu Ta'ala tau nagpupuasa, awn duwa kakuyagan. Awn duwa kakuyagan, فرحة عند فطره, kakuyagan ha waktu siya umalup na pa pagbubukaan niya. Allahu Akbar. Bariman, timahan sin uhaw hapdi', dayn ha kaguwa' sin fajar sadiq, sampay katugum sin suga, wala' siya minum, wala' siya kimaun, wala' simuuk pa asawa, wala' himinang sin katan makabatal, karna' sin kabuga' pa Tuhan Rabbul Alamin. Pagdatung sin waktu hipagbubuka, umalup siya mawn pagbubukaan niya, kananaman mu in kuyag ha pangatayan sin bariman, karna' bukun in kuyag makakaun na siya, sa' in kuyag ha pangatayan niya, alhamdulillah, nakatikmud na aku, nakajukup na aku sin ibadat ku pa Tuhan Rabbul Alamin, na-submit ku na in karayawan pa hadarat sin Allahu Ta'ala, napara ku na, karna' nahinang ku na, natunay ku na, wala' aku kimaun, wala' minum, wala' himinang sin parkala' makabatal sin puasa ku, dayn ha kaguwa' sin fajar, sampay katugum sin suga, biya' yaun, yadtu na nangayang-kayang pa hadarat sin Allahu Ta'ala, in pahala' karayawan, dirihilan kāku' sin Tuhan ku Rabbul Alamin. Kuyag sin bariman, bang umalup pa pagbubukaan. Karna' natimpus niya na, naunu niya na, natikmud niya na. Magmana di pa ha ini pagtawagun فرحة عند فطره, kakuyagan ha waktu siya, ha adlaw, amu in adlaw hipagbubuka na, di' na kaw magpuasa, haram na in pagpuasa adlaw niya. Amu na in Eidil Fitr. Ha waktu maghaylaya na, kuyagan na in manga bariman, in kuyag nila bukun na makakaun na isab aku balik, bukun. Sa' in kuyag nila, alhamdulillah, summa alhamdulillah, natikmud ku na in ibadat ku salaggu'-laggu' pa Tuhan ku Rabbul Alamin, natangbus ku, natimpus ku in pag-ibadat ku ha bulan Ramadan, ha biya' yaun nag-graduate na aku, timammat na aku, makawa' ku in salamata dayn ha hadarat sin Tuhan ku Rabbul Alamin. Kakuyagan sin manga bariman. Hikaraw kakuyagan laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, فرحة عند لقاء ربه. Amu in kakuyagan. Pulna', Wayruun na lumabi dayn ha kakuyagan ha ini, amuna in kakuyagan sin bariman didtu ha adlaw gana-gana, ha waktu hipagbak niya na in Tuhan niya Rabbul Alamin, amun iyaangan-angan niya, hipagbak niya na in Mahasuchi Mahatinggi Allahu Subhanahu wa Ta'ala, pagbak niya iban kakuyagan rida sin Allahu Tabaraka wa Ta'ala kaniya, tumungbas kaniya sin manga ibadat nahinang niya di ha bulan Ramadan. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم ما فيه من الآيات وذكر الحكيم. فتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين والمسلمات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، أرسله رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. اللهم صل وسلم وبارك